Wel, y llyfr dwi wedi ddewis i roed yn anrheg ydy llyfr o fyd y theatr, dwi'n falch o gael deud. A chopi ydy hwn o argraffiad cynta o Blodeuwedd gan Saunders Lewis. Mae hynny'n o'i hun yn brin, ond ynddo fo hefyd mae Saunders Lewis ei hun wedi arwyddo y copi yma. Yn sgil hynny, mae o, wrth gwrs, yn lyfr go arbennig i'r genedl. Ond beth sy'n oedd ei ddordeb mawr i'r academydd ydy bod Saunders, pan oedd o yn cynhyrchu hon ar gyfer y radio, wedi golygu rhai o'r llinellau mwyaf enwog sydd yn y ddrama. Felly mae'n dangos i'r academydd pa linellau falle oedd Saunders yn deimlo nad oedd mor bwysig a falle gweddill y testun. A felly yn ei lawysgrifo, dwi wir yn meddwl bod hwn yn drysor cenedl.